Áfengiskaup ráðherra á sérkjörum urðu umræðuefni þegar í ljós kom að Jón Baldvin Hannibalsson, utanríkisráðherra, hafði í fjármálaráðherra tíð sinni keypt áfengi með þeim hætti til að veita í afmælisveislu ritstjóra Alþýðublaðsins. Jón Baldvin kvaðst ekki hafa brotið neina reglur. Þessi áfengiskaup gætu þó skapað slæmt fordæmi. Og ég viðurkenni að þetta lýsi dómgreindarbresti og ég biðst velvirðingar á því. Utanríkisráðherra endurgreiddi áfengið á útsöluverði. Hann sagðist jafnvel hafi íhugað afsögn vegna málsins. Hæstiréttur dæmdi Magnús Thoroddsen fyrrum forseta réttarins frá embætti hæstaréttardómara vegna mikilla áfengiskaupa hans þegar hann var einn handhafa forsetavalds. Í dómi hæstaréttar segir að áfengismagn það sem Magnús keypti hafi farið langt fram úr því sem hæfilegt hefði geta talist og þetta hafi rýrt álit hans siðferðislega og dregið úr virðingu hæstaréttar og því trausti sem nauðsynlegt sé að hann njóti.